Hola, mi nombre es Shanana Cecibel Ramos Vergara y estoy cursando el segundo semestre en licenciatura en enfermería. Voy a hablar acerca de la auscultación cardíaca y respiratoria. Para realizar la auscultación cardíaca hay que distinguir cuatro focos. Primero, el foco de auscultación de la válvula mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo en la línea medio clavicular. El foco de auscultación de la válvula tiracúspide, que se encuentra del cuarto al quinto espacio intercostal derecho junto al borde esternal. El tercero, el foco de auscultación de la válvula pulmonar, se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo junto al borde esternal. El cuarto, el foco de auscultación de la válvula aórtica, que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho junto al borde esternal. Vamos a proceder a indicar. Aquí encontramos el aórtico,